Majuba ndio tujigokora ko nige ndogera kama wakili nariko baboli mongera ndibu na wakili ko mongera ndibu na inwansi individual igana na ba kigura mule as an individual twarre na litugure goro na rojena nande osoro factor ya jage goja se context ngara akira ibon na madena mongera ndibu na wakili ko mongera ndibu na as an individual osoro factor ya be litugure goro osoro na kwanete jinyo bajo barari njara letina ochakira na majedi obokore bu county ya Kisi onyo yara akire na kiyo so na ndora akire ama abintu byagire aba gusiba bamu nyatura kwalingane hande go stiri na ndo kumusanana nkuta kire ko bo gadwa goru mwako yomo asobo koreri Brighton ayane media tenda ko boye abajumbe bari boso gusimba renga bari baguzengi bari 13 13 abo sabo Kisi bari kiana nominated mbare ko Kisi Kenyuri no Ruopo abune basene ega siyo mubunge ne uko oversight county ega siyo ko oversight county gere parliament ye county ko county assembly osoro igabwate getiro abwante go bogoria osegurube ya South Mogirango enari chikuri twateba ko tacha moino obwate rango geto bwate tamagete einero richikuri ya Kenya serikali ye county tigetigwase omugavana etigwase aba MCA etigwase omo senator to konyora muntu to kogosia Senator Richard Momoima Onyonka ekerago tebi governor egento gete nabwateri bageri osoro tabwatibaga lyoko oversight Governor Simba Arati osoro nonyambugira ngomate Governor Simba Arati gamubwete chikuru simple wesa wakiri urebirengera byakera osoro factor yakire nantogora na bono nigira jinyo kutusumbwa se county Kisi osenga kina kina bar kurebirengera agi irali yako ntenda ndairane njere ngororo iko elitanga ni osoro factor ngentuki oma ete bintu mbiroro toko wa hype wa osoro factor ngentuki ekyagara egasi yo mubunge o South Mogirango atakire ko ligasi egasi oversight yabwate na se national government iga no atakire ko ranga ki ngakya ko whip amagenderera aje sense yitu aje no ne county yitu lakini egasi yo ko oversight yo mo governor the county governments are oversighted by the Senate umuntu representative ya Kisi county yo ko oversight umugabana Simba Arati ne serikali yae no nyonka mumaima nande na kwane de gakero kende ngaki onyonka mumaima Richard eba campaign ti amona Simba Arati na ende mba promise ngaki ekerongo chigo ikanko bo senator mwangiro bo senator na inje mwangiro gabana inje bakambo ngaki osora yani Simba akolega asia inje bona ni gonda irane ngaki amangana yoko teba ngosora factor ne raro eyene distraction nande ko ba hyped by the media abantu mbaroro babugate birangara linga bono nga ngosoro ne fact igota linga lenga agenda nere ko ba hyped dinga ngabono osoro is a fact I don't think nga sinkara thing it is a fact eline distraction nande ndaji ko teba ngaki serikali yo mugaba na Simba Arati genderera ne gashiri ngiyo ganda takokora okorero mwana incho Kisi egasi ekyagara nana bokorigere okerigere mutu bono omonto maete na atake ko distract kurwese gashiri utakire gokora elinde kabwate kerengera ngaki omoja moyo ngaki akare gokora gasi buyaiga tigamo distract elinde tato ko korire kende by the end of the day myaka 5 elinde jikonyora aliwe but umugaba na Simba Arati tigage enderera ne gasi akora tabaise ko ba distracted na this hyped thing ekurugunga osoro fact